Recomendándote joyitas de Roblox parte número 5. En este juego tú y tus amigos serán enviados a un bosque, deberán recorrer todo el bosque para encontrar chatarra y recursos, además tendrán que reparar los generadores para lograr escapar, pero no estarán solos, habrá un maníaco con motosierra, que los estará persiguiendo en cada momento. Este juego tiene muy buenos gráficos, y líquido rojito. ¿Creen tú y tus amigos poder sobrevivir? Envíale este video al amigo con quien jugarías este juego. Por último te dejo mi canal de YouTube por si gustas suscribirte, es un gran apoyo para mí, y el Discord lo dejaré en los comentarios para el que guste unirse. Chao gente.